Dahil nga gundaway, amoy tayo man ti update, dahil sa bali pa nga report. Isyo tingilaw apo ti barangay Bumitog ban na ikanan kano apo iti solusyon. Health facts muna tayo. Kalpasan iti naglikwan pasukin, itay apo ijay Bumitog ban na. IFM News. IFM News. Gaput ti kinaado tingilaw iti barangay Bumitog, sitio na Murtaan, Banna, Ilocos Norte, ket saan ang nagkitakit ni Kapitan na Babylin Misay iti nasa o barangay nga agtuaran ti itinabayagan a problema da. Kunana ang nagturong isuna iti opisina ni Mayor Crislin Abadilla ken iti opisina ti Sanidad tapno iti kasta ket mangisayangkat da ti panagspray ket iti balbalay iti sitio na Murtaan. Imbatad na ang malaksid iti panagspray ket naikan pa iti residente iti muskitero tapno saan ang tingilaw. Segun ken Kapitan Misay, amarigatan nga agaraw dagiti kabarangayan na gabuta umununan tingilaw amapan ti pangananda. Nakagrab-grabe aserta permi nga di pinggang kumaka mapuno tingilaw on. Di tagay na Murtaan. So handa makapangpangan ka. Sir. Reklamo da nga agmuskitero da pay di nga mga anan Ta madida mo maimas. Umununa mo di ngilaw inje kanan dan. Ngum tapan langan dan sir. Apo Kapitana, may katlong kasaludsud ko kas bilang ina ti barangay ana iti inubram. Imo na sir na pana kini sanidad. In-report ko kanya na tapos inikan nagti pinag-spray may isuti na pamiin yung spray karige balbalay nga sidig sir. Inayon ti Kapitana nga agtitinnunos kuma dagiti amin a kabarangayan da tapno iti kasta ket sang kamaysa ang masolusyonan daytoy a problema da iti nadakama ta a barangay. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.